Salum, dihamu akadongan na hinaholongan, di bagasan Kristus Yesus, tapahohoma, tapasada ma roha dohot pikirata, asa tapukka parminggota, tapuji Tuhatta marhite edde nomor 215, ayat na parjulu sahat rodi ayat na patuluhot. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Marsuara olop-olop mahamu pabuahon, patubigihon hatay, pasar hamumay rodi ujung ni tanoon, dok hamuma, nunga di palua Jehova na posona si Jakob, marulop-olop tu debatamaho, ale sa dok tanoon, edehon hamuma hamuliaon ni goarna, marmulia ma bahen hamu puji-pujian na haleluya. Ale Tuhan debata pargugu na sohatudusan. Holan ala ni asini roham sabingdo. Ubahen na tarbahen hami marpungu di jolom. Marsada ni roha martangiang tuho. Di parbaga-baga hodo di bagasan hatam. Molo adong dua manang tolu halak marpungu, marhite-hite goarmu. Lehonon mudo na pinangido nasida.
Ale Tuhan, pasaut ma baga-bagami, tangihon ma pangiduan nami, lehon manatau hanguluan nami, lehon madihami saliling dihasianganon, parbinotoan dihasitongan mi, dohot dihanguluan saliling-liling na, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, na tersurat di Matius 21 ayat 22. Ai jaloon muna dosa luhut nasa na pinangido muna di tangiang muna, anggo na porsea hamu. Atong rak mangidugugo mahita siya Tuhan debata. Ali Tuhan debata, say pargugui mahami. Mangulahon na hobar tupatit ni. Amin. marohatta, tatopo tima dosatta nagudangi tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung.
na pungudo hami di julum martangiang tuho. Dada mangasahon hatigoran nami, da mangasahon asiniroham na godangido. Saya si maroham mida sadok bangso nami, sesama dosa nami saluhutna. Saya sungguli maroha nami, asamuba roha dohot pangalaho nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo kami. Amin. Atong tabigima baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Roma hamutuau asa mangolu toddimuna ninna Tuhan Jehova. Tung surararado samuna songon abit bunga dap-dap botar do bahenoku songon itap. Nang perara songon abit hasuba gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debata na digijang. Hatani debata nagabe turpuk di parmingguota di bagasan sadarion, imana dienet sian buku ulaun ni apostel, biddu 10 mamuka sian ayat 10 sia, sahat rodi ayat 34, tajahama marcikat sorin. Alai dung diida iduk somang nai, na soadong be pangomoan si Hirimon sian paropuani, ditakup na sidama si Paulus doho si Silas, disarat matuonan, tujulo ni akka pangarajai. Dibarita hoddo adat na sujadi jaloon manang ihutonon nami, ay halak rum dohami. Jadi dung leleng dilisingi, didabu mana sida tuhurungan, didokon masih jaga hurungani mangaramoti nasida si tutu. Alai mareak tongabor ngini, martangi yang masih Paulus doho si Silas memuji debata, dipatangi-tangi akan terhurungi.
gabe tersunggul masih jaga hurungani, jala dung diida talak do hape akapitu ni hurungani, disitak mapodang na naing manikot, ay diripu naung maporus akana terhurungi. Jadi dipangido mapalito, dungi marlojong may bana tu bagasan, manukap tujolo ni si Paulus doho si Silas, huhut ak kadukdot. Jadi didok nasidama, haporseai ma Tuhan Yesus, asa malua ho dohot isi ni bagasmi. Jadi manigor dialap nasida borong ini, diburi ima bogas ni lising-lisingi. Dungi pitor tardidi maibana rodi sude nasida nasaripe. Ido yang gosahatna. Martua doakan na tumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Tahatidakkon ma hapor siaw tai, songon na hinatidakkon ni dongata sa hapor siaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na sohatudusan, na tumapalangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhan ni si Maria, nagabe-gabean siya tod di parbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na matetarpajal doy mana di hau pinorsilang, na tuat tuban watoru dung ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lauhudul tu siamun debata Jehovah,
Amanai pergugun na sohatu dosani. Disimay bana pay mamulak sugot tutanon. Manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditod di porbadia. Jaladong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akan na badia. Dohot dah sesaan di dosa. Dohot dihatai na madok. Mula mangulu sogot daging ni halak na mate. Dohot dihanguluan na surasuda.
Tikting di Minggu Rogate 25 Mei 2025. Nah, perjolo Guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu Rogate. Martangiang dohot tema manangyakon hasonangan ni huta. Paduahon danak nasorang. Sada. Nah di hari Senin 12 Mei 2025 di basa-basa tuhataro danak bawa di keluarganya Matta Basten Niko Parhusip Inata Renata Anastasia Borisitopul Ruas ni Huriatta Nirsada Walu 5 Nasian Nui Jordan. B. Nah di hari Rabu 21 Mei 2025 di basa-basa tuhataro danak bawa di keluarga Niamatta Dedi Winarto S. Perdede Inata Ita Purnamasari Boru Bajaitan Ruas ni Huriatta Nirsada Siau Pak Tolu Nasian Wik Getsemane Patuluhon Nanaing Merbagas Sada Tikting Peduahon Naing Majalo Pasu-Pasu Perbogason Riado Sitorus Anaknya Matta Jamaluddin Sitorus Tubuni Inata Herlina Butar-Butar Ruas ni HGP Lubal Lubu Dohot Orwana Apriana Regita Boru Sijabat Boru Niamatta Nelson Sijabat Tubuni Inata Uli Boru Tabunan Ruas ni HGP Depok Sada Wik Leodekia Pamasuan di hari Sabtu 31 Mei 2025 di HKBP Lubal Lobu 2 Tik-Tik Paduahon Naing Majalo Pasu-Pasu Parbogason Rudi Halim Simajutak Anaknya Matta Tunggul Simajutak Kahinan Tubuni Inata Marlina Boru Sibarani Ruas ni GKKI Cipinang Indah Dohot Orwana Rotua Boru Silaban Ruas ni HGP Depok Sada Wik Kolose Boru Niamatta Joter Silaban Tubuh Ninata Pormian Boru Pakpahan Nahinan Pamasu-masuan di hari Sabtu 31 Mei 2025 di HKIP Depok Sada Tolu Tikting Perjolo Naing Majalo Pasu-Pasu Perbogason Dr. Krisanto Chandra Yuda Gultom Anaknya Matta Thompson Gultom SH Tubuni Inata Rosintan Borusinaga SPD Ruas ni Huriatta Nasian Wik Judea Dohot Orwana Hana Putri Pepriana Ruas ni HGP Banyuwangi Resort Malang Boru Niamatta Markus Mujianto Tubuni Nata Sriwidayati Pamasu-masuon di hari Sabtu 14 Juni 2025 di HGP Depok Sada Paupaton Perdidian Nabadia di hari Minggu 8 Juni 2025 di Parmingguan harian pukul 10 Duksimpul Jamita Patupaon ni Huriattaro Perdidion Nabadia Tuakkana Toras Nanaing Mabuan Yanakon na Tupaddidioni Asa Roma Marguru di hari Kamis 5 Juni 2025 pukul 10 WIB Maringanan di gereja Uhuk Mabuan surat pengantar sian Situa Wik Dot akte lahir anak surat kenal lahir danak nanaing terdidi Palimahon Parhobas di Minggu Parjolo bulan Juni Namarhobas di Permingguan Minggu Parjolo di bulan Juni 5 di hari Minggu tanggal 1 Juni 2025 Sada Situa do ruas Niwik Bethlehem di Permingguan Manogot pukul 7 2 Situa dohot ruas Niwik Getsemani di Permingguan harian pukul 10 Paunopon Hari Perningotan Hananai ni Tuhan Yesus di hari Kamis 20 Mei 2025 Patupaon ni Huriattaro Permingguan Hari Perningotan Hananai ni Tuhan Yesus Ima A Permingguan Manogot pukul 7 B Permingguan harian pukul 10 C. Permingguan Botari pukul 10
D. Sekolah minggu pukul 7 di Padomu. Nah, papituhon. Pendaftaran per guru malua reguler angkatan 2025-2026. Pendaftaran per guru malua reguler angkatan 2025-2026. Pukaon nama Mamukka Ari Sadarion 11 Mei 2025 Sahatu 20 Juni 2025. Turuas neneng mendaftar asa di pasaha ma tu kantor sekretariat. Huhut mabuan fotokopi akte pendidion rapdo surat keterangan sian situawik. Molo sian huria nirwar hagai peda boksada mabuan surat pengantar sian huria asal. Nah, pawaluon perayaan Paskah HGBP wilayah Pulau Jawa. Perayaan Paskah HGBP nadong di Pulau Jawa patu pauna di hari Senin 26 Mei 2025 pukul 8.30. Nani uluhon ni Opui Eporus HGBP Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST. Ni dohotan utusan ni ruas dohot perhalado nasian HGIP distrik 28 Deboskap, distrik 8 DKI Jakarta, distrik 17 IBT, distrik 18 Jabar Tengdi, distrik 19 Bekasi, dan juga distrik 20 Sadabanten. Maringanan di Jakarta International Velodrome, Jalan Pemuda Rawamangun. Napasiahon calon situa dan pemingkaran wilayah Wik Pertangyangan. Nunga terpilit Amang Rahmat Purba Boru Silaban nagabe calon situa na pinili ni situa doho ruas ni Wik Antioquia nalaho makubasi ulaon huria di Wik Antioquia. Pinangido tu amang calon situa Amang Rahmat Purba Boru Silaban jong-jong majoamu di udulan muna. Maulah hati amang. Huriatta memerluhon calon situa na mangarade makobasi ulaon ni huria. Tarlumawi disakap ni huriatta laho pahebakon wilayah pakobasion di piga-piga Wik Pertangyangan. Songoninak situa na lama mengoti pensiun ima di Wik Philadelphia, Wik Jordan, Wik Laodikia, Wik Judea, Wik Efesus, Wik Getsemani, Wik Jerusalem, dohot Wik Bethlehem. Pasapuluhon dana talangan pembangunan. Nunga di jalo, jalan naing jalon di panitia pembangunan gereja HGIP Dewo Sadado dana talangan tu pembangunan ni gereja. Ima sada sumbangan eksternal. Amat taluki marhite proposal sian Amang Ronald Silalahi. Gurangna 50 juta. 2. Amat ta acai marhite proposal sian Amang Ronald Silalahi. Gurangna 10 juta. Dana talangan. Sada keluarga Dr. Andus Jan H.O. Panggabean Boru era Boru Silalahi gudangna 50 juta. Panitia pasahaton Mauliate. Pasapuluh sadahon laporan rekap dana pembangunan. Manang laporan rekap perhepengon bidang dana panitia pembangunan ni huriatta di bagasan minggon boimame idauta marhite layar multimedia. Panitia pembangunan pasahaton Mauliate huhut manosoi tuganup ruas asa pahasaton guguan tok ripe dohok janji iman tu pembangunani marhite situa Wik Pertangyangan manang tu rekening ni panitia pembangunan asa marhite na margugu ganup ruas ni huriatta boye marture perdalanan ni pembangunani. Pasapuluh hon titing na sosinahon dot berita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni huriatta marhite wea Wik Pertangyangan tabi. Songanima tikting masa di huriatta di bagasan mingguon saya di pasu-pasu tu hatta mai tau sangap di warna.
Dami ni debatana sumurung sian saluhut na rohang. Ima mga ramoti ati-ati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Amen. Hurian na hinaholongan ni Tuhata Jesus Kristus, horas madita sa kami matuhita sa luhut na. Rikoti hamu huhut hasonangan ni huta habuangan muna na hubaheni. Jala tangya ko kamuna sida tu jahuba. Ay molo marhasonangak kutai marhasonangan ma dohot hamu. Songono dohatan ni Jahuba sebaot debatan ni Israel. Unang ulo hamu pauto-toon ni panurirang muna manang pangaruding akka na ditonga-tonga muna. Jala unang patangi-tangi hamu nipi akka na niipi muna. Ay si pauto-oto do na sinurakon na sida tu hamu marhiti-hiti guarho. Dangau ay nung atakas suboto sakap akan nahusakapi taringot tu hamu ninna Jahuba. Sakap hasonangan do tahe. Dada hamaguan. Asa au mangalehot tu hamu ujung na hinalungutom muna. Jadi pajujo muna maau. Huhut lao hamu martangiang tuau. Gabi tangi honok kuma hamu. Jala luluam muna maau. Laos jupak kamu. Molo tung dilului hamu au sian nasa rohamuna. Jadi jupak kamu maau ninna Jahuba. Jala mulak bahenokku akan terbuang siak kamu. Jala papungoku hamu sia saluhut bang suparbigu. Dohot sian saluhut inganan haab bolongan muna na sailaon na hubaini ninna Jahuba. Jala mulak kamu buan takorhonna. Dia mai ima na lamdaw iba tu di bata. Lam gudang jinalo pasu-pasu, alay boy do lamdaw iba siya di bata. Peluang itu selalu ada dalam kehidupan ini. Sebaliknya, tong dosong ini. Molosu sa iba, boy do tong hasusa ani lam pajonok koni batu di bata. Alay boy do totong hasusaani laos ima mabaik kita dilepang ka natibo dung jinalo pang ka natibo nang binoto mengelola kehidupan. Jadi sibuk may badisi. Banyak juga orang susah yang siap berbagi. Jadi odo na boy huli asing di tonga-tonga na kapanggulmiton ni ngulu yang canggih. Lah di dia pi. Yang canggih. Lah di dia pi. Karena dia mampu. Alai boy do totong alani tangina dia ka parsahiton di dia ma aruk pagubati boy do tong laus lipe nang hapor siaon na. Jadi di dia ma manang naa hapi. Mang nagabi markuwa pi, batoy ma malum ni sahi ma inna. So nganito totong molo ditiki mga dopi si taonok kita. Jadi saya tangido hita to kabarita. Buhama asa unang say niadu babiaka akasi taononon ditonga-tonga ni panggulmiton ni nguluta. Di hamuaman namin na nami, ido totong naneng taida marhiti-hiti turpuk jami taon. Molososon akahasusani say marudut-udut. Asipata sa palaro si taon nidang buy terebatan nina. Sa balik na pisang onido sa palaro las ni rohay say marudut-udut dang buy terebatan. Alay molo pala tikisoson nakahasusaan, molo pala soson nakasitaon dito nga ni panggulmiton ni nguluta, songod dia do hita mga dupi. Mulas ni roha nakindak pula ba lasro marpesta ido. Alay molo kahasusad do naro dito nga ni pardan ni nguluta, buhado hita mga dupi. Cukup do tangis
Manang selesai do masalah, molo tangis iba. Ba molo selesai do bani jo do ngan sarak tangis ati. Nakulani ba tangis. Manang molo adopi tatu akahamaolon molo sotsona kasih tahu noni cukup do molo gebesemu lagi berbigo so lapatan nanya. Manang ati nong lam gudang do yang jolma punya pemikiran na songoni. Alani gudangnya kahamaoloni, alani tadi tonga-tonga nyaka perdalanan ni guduta. Amanami na namin na hinaholongan di baga sa tuata Jesus Kristus. Gore mingguta sa darion rogate. Martangiang. Dituntuni do hita, ditugui do hita, diaka suku-suku na pa Benjamin akingani. Songodi do hita mangadobi panggulbiton di nguluon. Baik tiki sonang, manang tiki susape, bohado hita mangadobi nguluon. Alanya ha, ay ladisi. Gudang do aka hasutan narotu si. Bahkan gudang do say hiradongan HP daw. HP beda persoalan. Beda pergumulan do. Dakotong natayong do pinakingan episteli. Songo dia si Paulus dohot si Silas ditiki disiksa na sida di hurungani dungi di hurukom musi. Ahado di udah na sida. Tangis dong. Marungu-tungu do tu debata. Dang salah hono tara molopola marutungu Apostel Paulus tu debata tikitar huru gibana mamaritaho barita nauli. Dia do tutu dah ngaluja mamaritaho barita nauli apela congoni do pesi taonon na. Alai diturpuk na tajahanak ni mereka tidak melakukan itu. Dung tongaborngin, dungi martangiyang manasida, maredde, memuji pasangapon di bata. Di hama namin ang dihita sa luho na doa sangat sering kita perlakukan sebagai jalan terakhir. Nga tu debo kamu marubat, nga sudebe, nga tu portibio dikelilingi. Wala tangyang namain. Si patu-pauta moloroa kalas ni roha di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluta. Sa dia hatsi mana tinaon ni si Paulus do si Silas sinakingan. Tetapi mereka berdoa, bernyanyi, memuliakan Tuhan. Di hama namin ang dihita sa luho na ido puda na buhay dapot tita siyan minggu rogati di baga sa sederion. Dan itu adalah pedoman hidup untuk menghadapi segala persoalan. Alain nung ngajuk-juk nuaingi hirana gait. Ngarong mamadok bangunung nomor tangiang badan sa bedain. Memang natahalomohon ikum margajang duro pada. Asa sodo perbedaan itu sebetulnya. Mula pola saya martangiang tong do dilanjut bahaya bi. Dia mulu tikilaw mga pidijay badok persoalan. Kaya batang yang ina. Amin ina unang ina. Ano lusoni ka? Nga daktebu binalaw mga non. Roma ina tarupan nito kumato mata. Batang yang ina. Amin ma. Jelos ido uduk di perbedaan itu terus. Alay yang gumartangi yang selesai doi. Mulala bata si Ridok dos satongan itangi yang dulaw ni naruka. Walang martangi yang selesai satonga. Satongan ay nama. Tujuan apa? Di sino jod dak taboto sakap ni debata di tonga-tonga ni perdalanan ni ngoluta. Itu yang ima si jaga hurungan dohot keluargana. Songoni doh akadongan na nadong di hurungani ay di pabigi-bigi na sida do martangyangi. Paulus do si Silas. Buhado hita makilala perjuangan na sidang teperjuak konon nuaing adok sakap ni debata na uli na dinggan di si. Ido nakingan na dia isa pulsa day. Takas do di boto debata sakap na uli na dinggan di tonga-tonga ni panggulmiton di ngoluta. Nangpe marhiti-hiti si tauno.
kita cancel. Alania ha, ala seholan na di rohatay do torus tabay itu di bata. Hape panarihonon di bata di tonga-tonga di panggulmiton di nguluta macetimbu. Di hamwa namin ang dita sa luhuna. Di pangido di batado. Ngahyado ho tao sehali di rabok panitia kebangunan. Kuriat tahun. Ala memang hola kubereng betul belgedo dah. Ang mikiri dang bidang Saudi 20 CDM. Tetapi itu rumah Tuhan. Bagajoro ni di batado. Jala di batado nanay paturehoni. Marhiti-hiti hita. Jadi hudok tu dah sida tulu. Molo di ula kuria dok tulu. Naikon tatiup. Jale ko tanguluhon. Dia may na perjulo porsea. Na pedua hosem bamulo sahala. Ido ulauta. Dakta boto manak songo dia mersugo pakeon ni di bata dalan laho patuluso ni. Panggulmiton ni nguluta gano. Asa marhiti-hiti siya ni ahado. Dia harus siap kepada perubahan. Dia harus siap kepada pembaruan. Ikon lam dumenggat dongulu ni akan porsea tu di bata di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluna. Ikon lam dumenggat do ngulu ni akan porsea di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluna. Adorak so porsea hita tutus halak batak na suguar rohana molo sukses lunganna. Ima hotel tay, kan? Hosom doroha, elak doroha, late doroha, mulu ukiba do ngacianiba. Daktar jalo rohai. Alai duk porsea hita tu Jesus, gabi dibaharui ipai baru mai, itu dibaharui. Lasma roha, ala tarpasu-pasu dongan. Amanang babe deba molunga tarpasu-pasu sudah mulak kami pendita tang yang nami tarpasu-pasu masudah kerua sosai. Manang buhape mar pakor hondoi. Ay moluaka nabui pangijam di samping ni bakat tabudo. Alay mulu sudah do pangijam dang alok si pangisi jamu kasusah do. Itu dah. Mulu sudah pugus lacorong bui pangucad dia. Alay yang godong do disi ay jubah pema majau murin nakat tabudo. Jadi duk tatanda Tuhan Yesus Kristus di tonga-tonga ni muli do kokal ngaro amatay tapaho benar. Kandak tabu. Ale hola roiba torsudi majal Tuhan ni doro amang bah. Tabu matung dah. Gay pasu-pasu iba. Asa marhite siya ni manang buhape odo na ikota hanguluho di tonga-tonga ni nguluta. Jala odo na pinangido ni turpu jamitaw siya kita. Sesulit apapun keadaan manang nabuhape hasusaan ni nguluon alay ang godilihot Tuhan hidup hita ngulu dangadong dasarta alay si totong dilihot do hita kesempatan medela ni ngulon ikut dela na dui asa marhitis yan ni buhama hita medela ni ima mingguta sa direon martangiya patol haso sa luhu nai tuadupan ni di bata di tonga-tonga ni panggulmito ni ngulon dang boy rubaho ni danga adong hitaw na lumorohan ng ulo na susa. Dang anong da. Molo susa ng ulon, buy gatiyo ni. Adang sanaw na susaw. Sonang namaw, buy song ni. Ang buy song ni, wala paul. Di song ni datong nang dito nga ni bagasta. Burjurar kay nata sinakamata. Molo hurang burju hami akka amaon. Ay torbuy torsedohon muno dito hami ay molo dang burju ni kugatihon nam kadang buy. Alam memang dangi po ni hangulut tasongon halak Kristen. Dangi po na tajalo dito nga to nga ni pardong at saripyo. Bangguboy sigat tidak pula maul. Tetapi justru adong do po na tajalo dito nga to nga ni pardong at saripyo ta. Dang buy sirang ang gusto sinirang ni hamatia. Manang rupa ni mula dong akay nakonon na solomoro ha.
Saya ningot na tidak ada anak. Ay molo songon narang daktud doki batu na tua-tua. Anek kugati hokono do sahiram gadongin nakaboy. Andang boy. Tang boy ditukari. Atau anak-anak juga. Apakah orang tua kita? Karena kita melihat orang tua orang lain lebih baik. Apa bisa? Kan tidak bisa. Alani ikuna do padusudina di tonga-tonga ni panggulmito ni ngudon. Jala songo dia do hita mangadopi ima naung pinodahon ni turpu jamita di tonga-tonga ni mingguta. Ido nakingan natin onahon ni si Jeremia di turpu jamita i. Mulo tajah mulai sa nayat sada. Saleleng dihabuangan ni hamu suatu malas hamu. Ikon mangula dohamu. Ikon marusaha dohamu totong. Hidup harus dilanjutkan. Jadi moloro kapar soryo danggo ina bilang dalana ngulo. Ikut dalana do terus. Ikon mangula di tonga-tonga ni panggulmito ni ngula. Bahkan di turpuk jamitai di dokdo ikon pikir honomu do totong. Om manekutahida di tonga-tonga di panggulmito ni nguluta. Alanya rancangan sakap nauli na dinggad do, sakap hasonangad do, sakap ni debata di tonga-tonga ni panggulmito ni ngulu ni akan na porsea tu ibana. Jadi molotong peta adopi hasusaan, molotong peta adopi hamaulon, alai ko porsea do hita di turpuk jamita sadarion. Sakap hasonangan laho mangalehon tu hita ujung na hinalungut tota. Di bahasa Indonesia lebih enak. Rancangan damai sejahtera untuk memberikan masa depan yang penuh harapan. Dan didok masa depan yang lebih baik. Tetapi masa depan yang penuh harapan. Dan boy ukurotai. Alai sakap lomoni roha dohot huaso ni debatadoi di tonga-tonga ni panggulmito ni nguluta ganuk marsada-sada. Asam marhitis ni kita harus terus berjalan. Mengasah debata alanya jelas do. Sakap nauli na dinggan. Rancangan Allah di tonga-tonga di panggulmito ni nguluta atik pe adong hamaulon. Di songoni do tong nang rencana pembangunan negara tahun. Atik pe doki alai ko porsedo hita sakap nauli na dinggan siya debata adui. Mari kita sama-sama semangat untuk itu. Setuju? Sungguh marsa do mandu setuju. Setuju deh tadi sih kan? Ay ngarap ta putus soni. Itulah ngarap diputus suku, ngai utus ngai toto pokuriau ni. Jadi ikon konsisten do tadi sih. Kok semangat do tadi sih. Songo dia perturan ini mersugut kita percaya Tuhan punya rancangan untuk itu. Jadi ido perjulu di tonga-tonga ni. Songo ni do nang dingulut tapi. Songo ni do totong na ikut tapada natap ikut tapudah to kapinok per tahun. Mulu gagal pe, nang itu muruhata. Kita harus dorong terus. Porsea maho dibereng debatadoi. Besok lakukan lagi. Tuhan yakinkan dirimu, Tuhan mengasihimu. Kondohono tadu tu kapino partaut songoni. Unang dohola salau tik hola kadang adongin na ai dong audok kon naretong itornita. Ngamar sakimana tetebai musik. Jadi kita harus memberikan dorongan, kita harus membangun semangatnya. Asa marhitis ya ni molotung pe dang adong bersugut ni lao terus. Semangat. Alai dang boy hola semangat. Porsea disakap ni debata nauli na dingga di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluta ganuk marsada-sada. Asa marhitis ya ni di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulun dia ka rura lingguman doh dia ka namaol natadupi di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluta. Porsea mahita marhiti hata ni debata bahwa Tuhan membuat rancangan yang memberikan masa depan yang penuh harapan. Asa marhitis ya ni natapatu pa ima jauh-jauh tu di bata. Itu nakingan ni dokter. Tangi honok kumahamu. Aku akan mendengarkan. Jadi kita berseru kepada Tuhan. Roma hita tu adupan ni di bata. Di tonga-tonga ni sudi panggulmiton ni nguluon.
Jala didok nak tidak perpudi sa Pulau Pati di bahasa Indonesia didok, aku akan memulihkan. Patu retoriokku makana terbuangi ini. Ima huasa do asini rohani di batadi tonga-tonga ni, panggulmiton ni nguluta ganuk marsada-sada. Alani i di sada Tesalonika 5 sa pulpitu didok, manotong mahamu martangia. Tetaplah berdoa. Ido ayat no jepek. Dia mulai dok na beroti ke mahasiswa dia ma dok majo turpuk ayat kesenangan mu na toro do ningot. Allo do no jepek. Tetaplah berdoa. Sa ayat tidak ngadong digota pisimang na. Manotong martangiang. Alani asdo sakap nauli na dinggan. Siya debata di tonga-tonga di panggulmiton di nguluta. Jalanung at ajaloy di bagasan tuhata Jesus Kristus. Atok tuhata man namadongani, tuhata ma namamasu-masu hita sa luhut na. Amen. Martangiang mahita. Mauliate mardonga puji-pujian dia sini roham aliamang na mangasihami di tonga-tonga ni panggulmiton ni ngulunami. Upasatami masaluhu na karuasmon na niasyamu di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluna sida. Papos rohana sida. Diasido dengan ibasam, dihuasom, laho pauliulihon, pature-turehon panggulmiton ni nguluna sida. Molotung maol, molotung ikon mamulus partikian nagajang. Asa marsihoho na sida. Unang Mose, alay asini rohamma na totong paposon rohana sida. Nalisarihoko do panggulmiton ni nguluna sida. Atong asima roham, tabay makapasupasum nang dia kapanggulmiton ni nguluna sida. Di bata Jehovah manami, di hamolito rohanami, pasupasum, di tonga-tonga ni keluarga ni Ruasmo, amang Basten Parhusip, inang Buru Sitopul, keluarga ni amang Dedi Pardedi, inang Buru Pajaitan. Ditabay ho, tabay ni bilang-bilang, marhiti-hiti, persorang danak di tonga-tonga ni rumah tangga nasida. Ibu magudang may permudu-mudun nasida, pada waka parsahiton. Pasu-pasu nasida songon natoras, lahu permudu-muduhon ni anakon nasida. Kubok kami totong nang akka yanakon ni Huriam, dinanaing majalo pasu-pasu pardongan saripeon. Pasatami matua sini roham, dia katikin ng binuhul nasida, lahu majalo pasu-pasu pardongan saripeoni, homa na patuluson. Padawa kaparmaraan, ramoti nasida di perdalanan ng ulu nasida. Songoni man ang akka pangaradion ng pinatupan nasida, asa marture sa luhuk na. Debata amanami, songoni matotong nang di ruas ni Huriam, na tongon nuaing di bagasan parsahiton. Asima roham, homa na mamasu-masu, katangan ni dokter, perawat, rumah sakit, nang akasipanganope. Asa jupang akahamalumon niya kaparsahiton na sida. Di batama nami, songoni matotong nang di aka pagkubasyon, di tonga-tonga ni Huriam, marhiti-hiti dewan, koinonia marturia, do diakonia. Kupasatami may ito sinurham masabuhi marture, dia kapagkubasyon nami di minggu-minggu na nang roon. Songoni matotong nang di rencana pembangunan ni Huriam. Paso-paso ka panitia nang pinabakit ni Huriam laho merenovasi total gerejamu HKBP Depok 1. Asimaruham Tuhan, say asiniruham matotong na malang gugu. Songoni manang dihami sa luhu nakaruas pe, lam tabay makapasupasum, tabay akalas ni roha dihami. Angga asa marture sa luhu na, jalabuy lam duminggan. Pakubasyon nami to katikinan ng rori tonga-tonga ni Huriamon. Di batama nami, hubog kami totong nang akaruas ni Huriam na marlas ni roha, di ulang tahun di hari hatutubu, so ni matotong nang di ulang tahun pernikahan. Tanggal 10 siya, minggu nasalpu sa Sudarion, 25 Mei. Dihamoletehon na sida Mei, dihalason na sida mata baniumur di tonga-tonga ni nguluna, so ni manang di tonga-tonga niya kaparsaripion na. Asa lam martaba-taba akasilas ni roha na nang sijalon na sida pito katiki na nang ro. So ngoni manang di pamarita nami pe, pasatami matuho, parsahalay, presiden, wakil presiden, doho sudi makajajaran na. So ngoni manang akka yanak komu, yanak ko ni Huriam na ambil bagian di tonga-tonga ni pemerintahan ni bangsa nami. Asa gabi sira do panodang na sida, padaw siya nakailayla, padaw siya nakatahitahi ni parjahat. Alaya sa setong na sida marsinodang di tonga-tonga ni
pamarita nami. Di batama nami sa hatu homa daging dohoto dinami, homa na mamasu-masu na mga ramoti hami. Sesama dosa nami nagudangi, mariti Jesus Kristus Tuhan nami, asimaruham tangi homa pangiduan nami. Amen. Saya juri
Angyakomma peleata. Ali di bata manami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut, silehon-lehon na dinggan, doho nasaw libasan na mauliutus. Kupasatami masya na nilehom mi tuhami pilihan nami tuho, sa ijalo may gabi uap na husus di julom, paso-paso may jalan ramoti, asa ho parhasya kami pilihanon, pati bulon harajaw mo di tonga-tonga ni Huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asa lam hutad dahami gudang ni silehon-lehom mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliati tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliaman namin na di Banua Gijang, say pinarbadia maguar mo, say Roma harajaw mo, say South Malomoni Roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, leho matuhami sa Darion, hanguluas siya pari, se sama dosa nami, songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Pasu-pasu ni debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor homma damena tutodim.